Usuku ngazi date, inyanga, ngazi nokuthi kwenzakalani. Mangase ngibalisele, you will think ukuthi I'm talking about something that happened yesterday or last week, but it has been over 30 years yenzeka, but it's i-fresh lapha kimi, i-fresh, ngikhumbula all details. Ngiyazilibala into ey'ningi. I think angazi, into yaguga manje, ngiyalibala, but that one angiyilibala. No, ngayikhohlwa zonke ezinye, not that one. Kwenzeka isimanga empilweni yami. Angibonge igama likaJesu. Siyabulela kakhulu, bathandekayo, leadership nomfundisi nebandla lonke, ukuba uma bethandaza enkosini becela kuyo ukuthi ibaphe ezisebenzini zayo isensimini ukuthi siphi isipho esingeza sizolekelela ekwakhiweni komzimba kaKristu, bese ke behlangene noMoya oNgcwele, kube kuhle kubo ukuthi sibe khona. Sesifikile-ke, samba ngomsa kaNkulunkulu. Asizethembanga thina, kodwa sethembe uNkulunkulu ohlala kithi noNkulunkulu ohlala kini. Siyabonga kakhulu ngalokho, bathandekayo. Asikuthathi kancane. Abanye mhlambe baye bangakholwa mangithi lonke ithuba lokuma phambi kwabangcwele ngikhonze ngezwi lisha kimina. Every opportunity, ayikho, yabona njengoba ngimile, angiphethe i-experience yazo zonke iy'khathi ey'dlule. Ngiyoyika njengoba ngilapha. If ikhona indlela, bengingacela mfundisi awoyibambe into yakho, ngihlale phansi. So every time is my first time, because into eyenzekayo, ngehlelwa inhlanhla. Ngiyacabanga ukuthi nabanye iyabehlela, kodwa kuyenzeka kube khona engabehleli. Ngehlelwa inhlanhla mina yokuthi baba semusha wahlangana noNkulunkulu kamfundisi uBhengu. It was 1959 eKwaZulu, umfundisi uBhengu, imvuselelo zika Back to God zikwaZulu. Ubaba wayesebenza ke lapho ke emaplazini, ehlala kubo kwamama, kwagogo wakhe ozala umama. Kwasho ukuthi ke usebenza kuduzane nalapho kunemvuselelo khona. Wa-attenda, wahlatshwa izwi ke, wasindiswa. Ngibone mase ngikholwa nami ukuthi ubaba akatholanga isonto, kodwa wathola uNkulunkulu kaNgcolosi, and nami ngaba nenhlanhla yokuthi ngingatholi isonto lakithi, yeah, kodwa ngimthole uNkulunkulu kaBhengu, yeah. I think iyona nto esenza sihluke kwabanye, yeah. I'm not saying it ngani, ngempakamo, ngepride. No, it's not pride, but I know there was God. I may not know him. Unfortunately mina ngangu Sunday school, esekhulile yena. I was 8 years old maye edlula emhlabeni, so ngangisemncinci kakhulu, kodwa ngisenkonzweni ngifunda Sunday school. So I may not know him, but he's God I know and he's God I met. And he's a living God. He's a speaking God. He's a working God. He's a God of power. So mina kuyangenelisa lokho. Kuyangenelisa ukuthi ngidlule ekutholeni inkonzo leyakithi, kodwa ngithola uNkulunkulu. Thola uNkulunkulu wasezulwini. So ke siyabonga kakhulu, bathandekayo, siyabonga mfundisi, you have made it easy for me. Introduction, ya, igama lami lelo, bathandekayo, igama lami lelo lasenkonzweni nasenkosini ukuthi umuphi usihle. Ungasabi ukusho njalo, uhamba ufuna ukusho yonke lento eshiwo abanye. Yabona le nihlale niyibona kumaposta, angazi nami ngayibona isisemaposteni le nto ethi yokuhamba kakhulu. Abanye-ke abangasiyo abalendlu aba-understand because bangibuza ukuthi manje sibhala ukuthini. Ngithi mina bhala ukuthi Sihle Thwala, igama lami lelo, anginamahloni ngalo, ngilithanda kabi. Bayi bathi hayi, ngeke, ngeke, ngeke. Hey, uyabona-ke, phela ma umenyiwe ulimited ey'ntweni ongazisho, awukwazi ukudictate everything, you are a guest. So nikhululeke nina ngoba ngabakithi, ngabasekhaya, nikhululeke nje. Ubusihle nje ukusho ukugcwala umlomo futhi ngiyajabula. I know it comes from love. Yabona uma kushiwo njalo, mina ngibona into ongithandayo. Alibonge igama likaJesu. Asingeneni ke, bathandekayo, ezwini lenkosi. Sinikezwe indaba enkulu lapho kufanele sikhulume ngayo, the person, the power and the operation of God the Holy Spirit. Hayi, inkulu le ndaba, bathandekayo. Sizozama, uMoya oNgcwele yena lo esikhuluma ngaye uzosilekelela kube khona izinto asiholela kuzo ukuba sizithinte. Ngeke size sikuthinte konke, bazalwane. Remember, uNkulunkulu or infinite, in other words akanasiqalo, akanasiphetho. Ungathi ungakhuluma ngaye manje uthi ukuthi in the next second sokunye akasayikhona lokho kade uthi uyikhona. So silimiswa yilokho thina ukuthi we are singabantu thina abaqoqekile, thina sinesiqalo, sinesiphelo, yena akanasiqalo, akanasiphelo. So asizukhuluma konke ngaye, but sizozama ke, uMoya oNgcwele silekelela ukuthi nokho izinto ezibalulekile kube kanti siyathetha ngazo, ziyathinteka. Cela sivuleke izwi lenkosi, incwadi yeziqalo, Genesis chapter 1 verse 1. Genesis chapter number 1 verse 1. Verse 1. Indalo. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Enkosi. Asivale amehlo ke sibulele ukufunda kwezwi lenkosi. Ayabona wena. Basala bashata. Reke besete leke basela. Leke pashata re papasete. Seke papasata. Reke pashata. Lete pakasita lama masata. Siyabonga, Baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngabe sihlangana. Hallelujah. Glory to Jesus. Bayethe Nkosi. Oh, Jesus. Sihlangana ney'dalwa Eke zezulu masitha ukunikeza udumo lwakho. Rete keshata. Sata. Ngoba wena uNkulunkulu ongcwele. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Siyabonga, Amen. Baba, ngalizwi Amen. lakho Glory to Jesus. nokukhulunywa kwalo phakathi Amen. kwethu. Lona liyaziwa Thank you, ubumnyama Jesus. bubaleke. Linamandla izwi lakho, lidala izinto bezingekho zibe khona. Liyavusa obekufile Oh, kuphile. Jesus. Haleluya. Bayethe Yesu. Zambulele ngalo wenzele ukukhazimuliswa nokubongwa kwegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen, Jesus. Nawe ke bangcwele, la sifunda khona nje ivesi le yasencwadini yokuqala, nevesi yokuqala isi-introducela uNkulunkulu. Ukuthi in the beginning God created the heavens and the earth. Leli vesi nje lilodwa liyaqala liyasimbulela ukuthi uNkulunkulu ungubani. And then noma umbhali walencwadi ufuna ukusixelela ukuba uNkulunkulu wenzani. Kodwa kule vesi into ebaluleke kakhulu ukumveza ukuthi ungubani. Leli gama elisetshenziswe lapha lithi uNkulunkulu okanye God, ngesiHebheru is Elohim. And lelo gama likwi-plural, lisebuningini. Ubunye balo uma likwi-singular form is Eloah. Kodwa masufuna ulenza libe kwi-plural uthi Elohim. So ingakho ke si lapho sesiyaqala siyabona, oh okay, lo uNkulunkulu lona yindaba abizwe kuthiwa kusetshenziswe ubuningi, kungashiwo kuthiwa Eloah kodwa kuthiwa Elohim. Bese ubuka leliya gama elithi wadala, leliya gama elithi wadala is bara in Hebrew. Lona liku-singular form. Angithi uyabona ukuthi-ke ngabe isiNgisi, ngabe isiZulu, ngabe isiXhosa, sesiyaqala-ke manje kuyabhidana. Ngoba I'm sure ukuthi if beso translate-a nangokwe singular form and plural form, masakha lela sentence thina beNguni besizothi ekuqaleni onkulunkulu badala. Yabo? But isiHebheru sona sisho kanjani? IsiHebheru sona sithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala. But lo uNkulunkulu. Ukwi-plural form. Ngiyakubalekela ukuthi bengizothi isiHebheru sithi oNkulunkulu wadala. Ngoba sekunabantu abalahlekisayo manje uma bechaza ukuthi uNkulunkulu ngubani. So mangase ngithi oNkulunkulu wadala, bazojabula laba abalahlekisa abanye. Ngoba khona abantu abathi makhulunywa ngokuthathu bemunye bukaNkulunkulu, bathi no, oNkulunkulu abathathu abadecide ukuhlangana basebenze ndawonye. Ngiyabona ke, ingakho ngibalekela ukuthi ngingasho ukuthi oNkulunkulu, ngoba laba abafundisa lokho bazosuke besiyajabula. Kodwa ke funa sikhumbule lokhu ukuthi lela gama elithi uNkulunkulu laphana lisebuningini. So but lo nkulunkulu ovela igama lakhe lisetshenziswe lisebuningini munye. Mawufunda incwadi kaDeuteronomy chapter 6 verse 4. Deuteronomy chapter 6 verse 4 lithi, "Listen, Israel, the Lord our God, the Lord is one." And lowa Lord lowa uye uElohim. Kusewuyena uElohim lo sebenzela. Kuthiwa the Lord our God, Yahweh our Elohim is one. Now uYahweh ke igama lelamaHebheru aliqamba kamanje lo nkulunkulu osebandulekelo nguye ukuthi he is self-existing and eternal. Lela gama elithi munye, igama lesiHebheru elithi elisho ekhad, lisho u-one or single or first or alone. Kuye lisebenzise u-unity futhi. So mawesi uMose ekhumbuza uIsrael, lalelani Israel, owethu uJehova uNkulunkulu munye. Ukuthi uyi-one. Kodwa usebenzisa igama elikhuluma ngento eyi-one, kodwa ukuze ibe yi-one yingoba iyi-unity. Right. Ngibona uJesu enza umthandazo wakhe obizwa nge-high priestly prayer, John chapter 17. He prayed more about unity there. Uthi angikhulekela ukuthi basuse ezweni, kodwa ngikhulekela ukuthi bagcine babe munye njengoba mina nawe simunye. So ke bese kuthiwa lela gama ke lika bara, lika created. Uzobona ukuthi lela gama ku chapter 1 lo created ka bara, ku chapter 1 usebenze kuma verse awu 3. Usebenze la ku verse 1, wayosebenza na ku verse ubani, ku verse 26 no 27. Ngathi uNkulunkulu wathi masenze umuntu. So ke lena uNkulunkulu ke wamdala umuntu, ne? Lisebenze in those verses ngoba lela gama kuthiwa ukudala okungadalwa uNkulunkulu kuphela, hayi umuntu. Ayisakhona amanye amagama asho ukwenza, ukudala into, njengegama elingu asa is to make or to do, no yatsa, which is to form. So uNkulunkulu ke uma kukhulunywa ngento edalwe uye, akusetshenziswa lana amanye amagama, kusetshenziswa ubhara ngoba kukhulunywa ngento only God can create, not anybody else. Omunye umuntu akakwazi, akanawo amandla ukuthi angakwazi ukuthi ke adale. But ke ngifuna sibone ukuthi iBhayibheli lithe malingintroduce uNkulunkulu, sabona ukuthi hayi, lo nkulunkulu noma emunye, kodwa hayi, kuhlangene lapha ebunyeni bakhe, kune-unity ekhona. And then isiqala lapho-ke ukuvela indaba yokuthi kanti kahle kahle uNkulunkulu lona noma emunye, kodwa iziqu zakhe zintathu. Khona lapho ngizabona nje ukuthi uverse 2 ukhuluma ngomhlaba ukuthi wawumnyama, uformless, uempty, bese kuthiwa ke the Spirit of God hovered over the waters. Oh, okay. Manje lo nkulunkulu lona omunye odala umhlaba nezulu, lo nkulunkulu lona unomoya wakhe. Okay, mawusu udlulela phambili kuverse 3, then usuyezwa uma kuthiwa, "Then God said, let there be light." Oh, kanti lo nkulunkulu unezwi. Uyakhuluma. Avana nabonke abanye onkulunkulu laba abangakwazi ukukhuluma. Bakhona bona abantu babenzile, bababeka, bakhona, bakhuluma nabo labo nkulunkulu, abaphenduli. But this one unezwi. And izwi lakhe liyakhuluma. Mase uJohane efuna ukukhuluma ngebeginning ongayona le kaGenesis, athi ekuqaleni ulizwi wayekhona. Okay. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Oh, okay. Kuthiwa yena-ke lo lizwi waba ukukhanya. Kanti lapha kuverse 3 kuthiwa let there be light nje uday 1, but ilanga nenyanga nenkwenkwezi zenziwe ngoday 4. Okay. So uyabona nje ukuthi from verse 1 to verse 3 usuyaqala uyazibona lezi ziqu zontathu zikaNkulunkulu. Yingakho ku verse 26 ubezwa sebexoxa. Bangena kwi-conference, uthi masenze. How this one God manje mayesekhuluma usesebenzisa igama eliphethe ubuninzi, ma. Right. Kodwa uyabona lapha verse 2, oh, nangu uMoya oNgcwele vela. Nangu uMoya oNgcwele enze njani? Vela. And enye into fanele engiyithandayo ngoverse 2 is that uNkulunkulu efuna ukwenza yonke le 6 days creation, ha, uthumela uMoya oNgcwele, umthumela entweni evoid, a formless, covered by darkness, imagine underwater. Hey, Nkosi. But before he can start ukuthi enze any renovation, uthi ngazi uthi ubani uzosiyela, bese kuthiwa no, hamba wena Moya oNgcwele. Because uNkulunkulu ufuna ukusebenza la emhlabeni, kodwa-ke manje akakwazi ukusebenza uMoya oNgcwele engafikanga. So kufanele sibone ukuthi uma uMoya oNgcwele engakafiki, kusho ukuthi uNkulunkulu akaqali ukusebenza la. Okay. We will come back to it mhlawumbe ngey'nsuku ey'landelayo uma sesikhuluma. Ngamandla kaMoya oNgcwele. Kodwa nje ngisafuna sibone nje ukuthi i-order of work of executing work kaNkulunkulu kuthiwa Holy Ghost first. Hey. Manje sefikile-ke uma ungcwele, then izwi-ke likaNkulunkulu selingalandelayo likhulume. Ngoba kukhona into ephethwe uMoya oNgcwele ekwazi ukunikeza imvelo amandla okuresponda kwi-divinity. Ngoba njengoba izwi lizokhuluma nje, kumele imvelo izwe izwi lobuNkulunkulu, ikwazi ukuphendula ezwini likaNkulunkulu. But imvelo ngeke ikwazi ukukwenza lokho uma ubuNkulunkulu bungaqalanga bangena kuyo imvelo. Ukuze uNkulunkulu esekhuluma kwimvelo, kutholakala ukuthi ubuNkulunkulu bakho sebukuyo vele imvelo akhuluma kuyo, ukuze izokwazi ukumuzwa bese iyamphendula. UGenesis chapter number 18 verse 1 to 3. Mhlawumbe ngoba nginenhloso yokusonga isikhathi, ngingivumele bathandekayo, ngizowasho amavesi, uvule nawe kuleli lakho oliphethe ufunde, but I will quickly read here ukuze ngisave isikhathi. Mhlawumbe amanye ngeke ngiwafunde, ngizowatolika nje as ngiwabhekile lapho ukuthi uthi verse 1 lapho Genesis 18 uthi, "And the Lord appeared to him by the oaks of Mamre as he sat at the door of his tent in the heat of the day." U-Abraham lokhulunywa ngaye, yabona, kuthiwa the Lord Yahweh. Lela gama lika Lord, capital Lord, uYahweh, amaHebheru alinikeze lo nkulunkulu okaGenesis chapter 1 okuthiwa u-Elohim. Mabefuna ukumqamba ke igama, base bethi uYehova, right now, which is Yahweh. Then usethi ke uAbrahama waphakamisa amehlo akhe, and then iBhayibheli lithi, "Behold, three men were standing in front of him." Uzwile kuthiweni verse 1? Kuthiwa uJehova wabonakala kuAbraham ngasesihlahleni se-oak eseMamre. Ngaleso sikhathi u-Abrahama wayehlezi laphana, nasi isihlahla, uhlezi u-Abrahama, kuyashisa ilanga. Uthe uma ethi ukuphakamisa amehlo, wabona amadoda amathathu. Kodwa umbhalo usi-introducela ukuthi uNkulunkulu uvela okanye uzibonakalisa ku-Abraham. Kodwa u-Abraham mayethi qwebu evula amehlo, ubona amadoda amathathu. Now, another deep thing here, let me not call it deep, very interesting thing. Ma uya kulama insiza kufunda, uyobheka lela gama elisetshenziswa lapha nokuthiwa three men. IsiNgisi sithe men plural, men. But isiHebheru igama elisebenze laphana uish, which is man in singular form. So la madoda amathathu, isiHebheru asibabi asebenzisi iplural, asebenzisi u-men, sisebenzisa u-man, but they are three. Right? Kuthiwa-ke u-Ish is a man, an individual, a male person who normally, uma sekuthiwa Ish, is because that man is great. That man is a mighty man. He's of a high degree. Kuyasebenza futhi uma kubizwa indoda esiganiwe, a husband, naye sebenzisa u-Ish. Ngizabo? Because once umuntu wafinyelela ekubeni ukuthi abe u-husband, that person now has become great. Ingakho u-Isaac, I mean uSarah wayethi kubaba uAbrahama, "My Lord." So abona bonke abantu abangotata abango-ish ngesiHebheru. Samuel chapter 16 verse 13. Samuel chapter 16 verse 13. Sizokhuluma ngoMoya oNgcwele, kodwa kufanele simqale ngoba we want to build a very strong foundation ukuthi uMoya oNgcwele is God. Yeah, is God. Sinama theologies now. As kusukela from the first century kuze kufike manje, there are many schools of theologies. Amanye avele ngama-Reformation, as kwenzeka iy'mvuselelo lezi ze-Reformation, various theologies, and kunama-theologies aphikayo ubuthathu bukaNkulunkulu, and uma ephika ubuthathu bukaNkulunkulu, aphika ubuNkulunkulu bukaJesu, aphike nobuNkulunkulu bukaMoya oNgcwele. In fact, uMoya oNgcwele nje bathi is not even a person in the Godhead. Bambize nge-energy. You see now there's this thing now oyibiza nge-energy, ukuthi angazi, sengilibele ukuthi thina siyibiza ngani, yabona, this thing ephushayo if you want to do something. Say, No, le ngizoyenza le, come what may," yabona, that energy that comes from within. Khona bathi-ke uMoya oNgcwele is that energy. Yabona? So that's why ngiqala kanjena, ngoba funa mase sikhuluma ngamandla akhe, sikhuluma ngomsebenzi wakhe, sazi ukuthi uNkulunkulu lesikhuluma ngaye. uNkulunkulu lesikhuluma ngaye. And as eUNkulunkulu nje is not a less God. He's fully God. But ngizafuna simbheke lapho lokho evela u-verse 1 Samuel 16 verse 13. Kuthiwa uSamuel wathatha uphondo lamafutha wamgcoba uDavide phakathi kobhuti bakhe, bese lithi iBhayibheli umoya kaJehova ke wehlela ngamandla phezu kwaDavide kusukela ngaleso langa kuya phambili. Awu, sikhumbula uNkulunkulu ekhuluma laphana ezojaja umhlaba ngamanzi ngesikhathi sikaNoah. Sikhumbula ethi, "Umoya wami ngeke manje ke usahlala phakathi kwabantu ngoba umuntu wonakele." You see, waletha uzamcolo, wabhubha abantu, kwasala uNoah nefamily yakhe. Kwaqala ke from Noah asimuzwa umoya kaNkulunkulu ebuya, samgcina efika kuverse 2. And then laphana ku chapter 6 seze uNkulunkulu eyisola ngokuthi why uMoya oNgcwele sesemhlabeni. So from uNoah kushona le besingakezwa ngokuthi nangu uMoya oNgcwele ehla ehlele ebantwini. UMose nje wahlangana noNkulunkulu wampela, wahlangana naye impela uJehova, kwavutha umlilo esihlahleni sangasha, but wangabizwa ngokuthi is God the Holy Spirit. OJosepha, uFaro uthi, "Where shall we get a man like this upon whom is the Spirit of God?" But iBhayibheli azange lisitshele uMoya oNgcwele efika phezu kwaJosepha. So livele laba silent ngokwehla kaMoya oNgcwele. Hawu, lavele lazoqala ngoDavide the young boy. Hey, boss. Laba specific, kwakhulunywa njengasekuqaleni, kwathiwa wehla, njengoba wehla kuGenesis chapter 2. Hawu, nangesehla phezu komfana. And ithi iBhayibheli kusukela ngaleyo mihla kuya phambili. Ayi, bese sishilo sathi uma uNkulunkulu ethumela uMoya oNgcwele, kusho ukuthi uzoqala ukusebenza. Awu. Mawuhlala ufunda indaba kaDavid ungayijahile. Uzobona ukuthi kwakumele ngani uDavide kufika uMoya oNgcwele. Ngoba now God was starting to build a foundation for the kingdom of his son. That kingdom which was kept in heaven, kodwa ibidalelwe ukuthi yehlize emhlabeni. UNkulunkulu wathi mayethola uDavide, wathi, "Hayi, ngithola owenhliziyo yami. Sengaqala manje ngibeka ifoundation." But now kwase kuzokwakha uNkulunkulu, kwafanele kufike uMoya oNgcwele. Right, angidluleke. Bengikhonze lapha nendaba ye Psalm chapter 2 verse 7 and 8. uDavide lapho ukhuluma, uthi uDavid, I mean, ithi iNkosi yathi, "You are my son, today I've begotten you. Ask of me, I'll make the nations." Mawuya Acts 13 verse 33, uquota leyo nto ulokhuzane uPaul lapho ethi na this he has fulfilled to us their children by raising Jesus, as also as it is written in the second Psalm, 'You are my son, today I have begotten you.' Ufunde Hebrew 1 verse 5, "For which of the angels did God ever say, 'You are my son, today I have begotten you'?" No, Psalm 110 verse 1 to 4, iNkosi yathi eNkosini yami, "Hlala lapho ngakusokunene ngize ngenze izitha zakho zibe isabelo sezinyawo zakho." Qhubeke njalo ethi intonga yakho yobukhosi iyakuvela eSiyoni, ubuse phakathi kwezitha zakho. Abantu bakho bayoyinikela ngosuku lwamandla akho, bembathe izambatho ezingcwele. Uthi njengokwehla kombethe ekuseni, abantwana bakho bokusha banjalo. Verse 4 bese ethi ke the Lord has sworn, wafunga wathi, and he will not change his mind, "You are a priest forever after the order of Melchizedek." Now why ngikhosela amavesi angisezokhuluma ngawo, but I wanted to show ukuthi iBhayibheli have always been libaveza, liziveza lezi ziqu ezintathu zobuNkulunkulu even before the New Testament, ngoba kade sikhuluma ngoMoya oNgcwele. Even in the Old Testament kuyakhulunywa ngendodana kaNkulunkulu in the Old Testament, ngiyabona. So no, all right, bese ke uLuke chapter 1 verse 35. I'm going back to the Holy Spirit. Leyana ngiyayeka ngoba ikhuluma ngoJesu. Uthi uMaria, umGabriel ethi ke, "Uzokhulelwa wena, uzala umntwana." Amtshele ukuthi for why ezozala lo mntwana. Yabhalansa le ntombi, ithi, "Mana, mana, usukuthatha into ezininzi kangaka leyo ukuthi ngizokhulelwa. Awungitshele kuzokwenzeka kanjani kimi, ngiyintombi, indoda ngingayazi?" Waphendula-ke, thank God for that question uMaria ayibuza. Waphendula-ke ingelosi kuye ithi, "The Holy Spirit will come upon you." Ngoba lo mntwana ozoba sesibelethweni sikaMaria is a new creation. It's something that is not made by man. Only God can make. Now, la kuzodala khona uNkulunkulu, kufanele kufike uMoya oNgcwele kuqala. Manje mali uthi kuzokwenzeka kanjani? No. Like in the beginning, the Holy Spirit will come upon you. And the power of the Most High God will overshadow you. Because when the Holy Spirit is, God's power is also there. God's power is also there. Xa sifuna ukuba libandla elinganawo amandla kaNkulunkulu, sibe nesimo, like a fig tree le uYesu ayikhesayo. From a distance you look at it, wacabanga ukuthi uzofumana ifruit, mayifika there was no fruit. And then he cursed it. The next day Yayisibolile from the roots up. So when we want to become like that, because that is the type of a church evala ingcango, ivalela uMoya oNgcwele ngaphandle. Then we become a church that is doing yonke into yobucawa bethu. Eh? Most izinto zobucawa aziwadingi amandla kaThixo, idinga amandla ethu. Hey. Ngoba siyazenza noma uThixo simvalele ngaphandle. Hey, Nkosi. Siyaqhubeka, zona ziyenzeka. Futhi siyahamba, siyaphambili, siya-achieve. Size sinikane nama-trophy of achievement. But amandla obuThixo kudala amuka phakathi kwethu. They are no longer there. Because lo othi maye khona leyo ndawo ke izalise amandla kaThixo usuke engekho phakathi kwethu. Mamelani, bazalwane. It's on the day of Pentecost apho uMoya oNgcwele afika khona ngamandla, kwaba nomsindo, ne? But to us as a body of Christ now, ufika kuthi njengoba afika kuYesu on River Jordan, like a dove, making no noise. Sometimes xa efikile akunamsindo, asibona nokuthi ufikile. Kanjalo ke noma emkile. Asiboni, sifana noMose. See, the Bible says he didn't know ukuthi the glory on his face was fading away. Wagcina ene glory ebuya entabeni. Wathi Israel, No, put a veil, a veil." But uthi mabebhala umbhala ngeBhayibheli uthi, but that glory was fading away. But engaboni uMose. Yabo, ihlupha ngale nto ke. Yabona, inde ibandla laseLaodikeya, kula mabandla awu-7. Uthi uJesu, "Bheka, nginemnyango, ngiyangqongqotha." Liyakhonza ibandla, but yena ulapho emnyango, uyangqongqotha. Yabona? Amandla kaNkulunkulu makhulu ngalendlela ukuthi ayakwazi ukusinyakazisa noma uNkulunkulu ekude nathi. Usinganyakaza sicabanga ukuthi uphakathi kwethu, kanti cha, ukude. Hey. You see, kuGenesis chapter number 3, in the cool of the day, uNkulunkulu uyeza. Mayefika kwispot esiphakathi nensimu, uAdam noEva la behlala behlangana khona abasekho la. And then uyambiza, uyamemeza, hayi ngoba wayengamboni. He was calling for accountability. "Adam, Adam, where are you?" Izwa uAdam uthi, "Sizwe izwi lakho uza ensimini." So while you were still walking on your way coming to the garden, we heard the power of your voice. And then we ran away. Yazi, nathi siya-reacta kanti akakafiki, sireactiswa yipower yokuthi ungaphandle lapha emnyango. Ngoba noma engakafiki, iy'nyawo zakhe zinyathele lapho sikhona, ipower yakhe iyafika yona. Hey, Jesus. Yabona, bayahlupha futhi abantu abaqala kahle njengathi, bahlupha kabi ngoba uma sebelahlekelwe i-origin, they already know how to react in the presence. Oh, Nkosi. So bese beyenza ke noma i-presence ingasekho, sebeyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Yo, hey. In His presence. UNkulunkulu wathi angasinceda sibe ibandla eli-honest. No, sibe honest. Sibe honest to us and to God. Because we can't lie to God. Sibe honest, hayi ngeke, Thixo, asisenayo, asayiphethe. Sibuyisele. Sibuyisele. No, ah, sibuyisele. Sibuyisele, ayikho phakathi kwethu. So may God help us ke ngale. So ngizama ukusho lokho ukuthi ke nami ke uJesu oh Maria uthi kuzokwenzeka kanjani, athi yena hayi nje, okay, as long as uvumela uMoya oNgcwele ehlele phezu kwakho namandla kaNkulunkulu akusibekele to overshadow you. Lela gama lika overshadow, amanye athi is to envelope, ukuprotect. Angithi i-envelope, we use the envelope ukuprotecta i-letter. I-letter can move without an envelope, but mayingekho kwi-envelope ikwi-danger of being affected by many things. Ikambi yofika kumniniyo mhlawumbe sekunamagama lapha angasabonakali. So to keep it protected kuzomele-ke ukuthi uyifake kwi-envelope. So uthi ke uNkulunkulu, uthi uGabriel kumele-ke uMoya oNgcwele uzokwehlela phezu kwakho bese kuthi amandla ophezu konke akuprotecte njenge-envelope iprotect iletter. Ngoba remember, here in the womb of Mary kuzongena uLizwi okudalwe ngaye konke okudaliweyo. Kuthiwa uLizwi waba inyama, wakha wahlala phakathi kwabantu. So God the Word uzongena lapha esibelethweni sale ntombi. Akakaze ngahlala kokudaliweyo, ube wagcina ekudala. For the first time lokho akudalile sefanele angene kuwo. Oh, Jesus. Now, you can imagine, ngoba uthi umbhalo wamaHebheru nomhlaba umile nje, njengoba umile usekelwe amandla ezwi lakhe. Oh, If you Jesus. believe iscience, angithi iscience yamanje ithi umhlaba lo uyibhola and leli bhola liyantanta lapha esithubeni. Ungaze ucabanga ukuthi liyayintantela nje, kunama-forces nje. Uma isayensi-ke isisikhipha kuThixo, uthi umbhalo wamaHebheru-ke uma kuwukuthi-ke liyibhola elintantayo, lelo bhola limi phezu kwamandla ezwi. Oh, Jesus. Amen. Amen. Glory to Jesus. Now, ngoba uNkulunkulu uzoqala into entsha engakazi ibe khona ukuthi uNkulunkulu abe yinyama, le ntombi ukuze ingabulawa amandla kaLizwi, Oh, Jesus. kufanele amandla kaMoya oNgcwele ambambe njenge Amen. amprotecte ukuze ubaba athi mayakha indodana eyakhela umzimba. Uthi umbhalo wamaHebheru iminikelo nemhlatshelo awuthokozanga ngayo, uthi you made a body for me. So kule ntombazane we see u-Elohim ephelele entombazaneni. Oh, Jesus. ULizwi uhlezi lapha for 9 months, ulindile ukuthi umzimba wakho udevelophe. Amen. Izandla zikababa ziyawenza lo mzimba. Oh, angithi Jesus is the last Adam. Oh, Jesus. Like the first Adam wenziwa ngezandla, even the last Adam. Kodwa manje yena ke asathatha umhlaba manje, izandla zikaNdikhoyo Oh, Jesus. phakathi in a womb of a girl. Oh, Jesus. Jesus. Bayethe Nkosi. The Holy Spirit has to cover this girl. Ngoba without amandla kaMoya oNgcwele ivikele le ntombazane. Oh, Jesus. Kwakochitheka konke. Amen. Amen. You can imagine uNkulunkulu omkhulu, nezulu lisihlalo, Oh, umhlaba isenabelo seyinyawo. He had to squeeze himself. Oh, Angene, I don't know what is the size of a womb. But kufanele angene wonke. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Ngoba kufanele kwakhiwe, kudalwe into entsha lapho. Amen. UNkulunkulu abe nomzimba wenyama. Thank you, Jesus. But the Holy Spirit was there. He was involved. Noma sizoyiqhuba kusasa sishiye khona na. Oh, But may Jesus. God help us. May God create a new thing phakathi kwethu. Oh, Jesus. Makadale into iso elingayibonanga, nendlebe engayizwanga, nengqondo engayicinganga. But for him to be able to do it, kumele sivule umnyango uMoya oNgcwele Oh, angene. Jesus. UMoya oNgcwele angene phakathi kwethu, sibone futhi ukuthi ungenile. Angithi thina singabantwana bendoda. Ngo-45 eqala lo msebenzi waqala ngoMoya oNgcwele. In that story sika-45, interest yami ayikho ukumeltha kwepaint, interest yami isekutheni umthandazo wakhe uthi uma Moya oNgcwele, uma Thixo, labantu ungababhabhadisi ngomoya, ngibuyela kwaZulu, kusho ukuthi awungithumanga. Oh, Jesus. Ngiyayibona ipaint mina, ngibona inhliziyo yomkhonzi kaThixo Oh, ethi Jesus. unless the Holy Spirit comes over these people, you have not sent me. Now kuza njani-ke abantwana bakhe bahambe ngokungathi bathunyiwe, kodwa uMoya oNgcwele bengasamboni? Oh, God. Umongolozi wathi unless the Holy Spirit becomes evident in my work, you did not send me. Sithunywa ubani thina esihamba uMoya oNgcwele engaveli? Oh, Jesus. Bani osithumile? Bani osithumile? Oh, Jesus. Because iBhayibheli isifundisa ukuthi la uNkulunkulu ezosebenza khona adala izinto, umoya wakhe is there. Oh, Jesus. Now uma ngale singasamboni, lezi izinto esilokhu yiqhubeka siyibona, sithi that today sekuwukuthi, next month sekuwukuthi. Yo. Impelaphi umnikazi wenkonzo engabonakali? Sizalwa ngobani? Oh. Ubani lona osenelungelo lokuzala izinto? Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Sincede Yesu. Ngoba umoya ozalayo ebandleni lakwa-Antiyokhi, oPaul benoBarnabas bazalwa nguye, wamisa inkonzo iqhubeka. Hey, separate for me Paul and Barnabas. Oh, Jesus. Beka masata. No, funa ibe khona i-evidence kaMoya oNgcwele. Le masita. Funa ibe khona. Uma singasayiboni, asibuyele emuva nathi siyokhalela. Oh, Jesus. Sithi leyo mini washa ngayo ayiphinde nakithi. Angithi leyo mini ifika after instruction ethi ningamuki eJerusalem, hlalani. Thank you, Jesus. Sekathe go ye therefore, but before you go, stay in the city. In the name of Wait for the Jesus. promise Bayethe Yesu. of my Father. Wait for the Holy Spirit. Do nothing unless Oh, Jesus. it comes from the Spirit of Seteke la God. masita rapapakasa. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Thixo kaAbraham, ngeke usikhumbule na? Oh, shataka papasa. Will you not remember us and revive us in our day and Thank you, time? Jesus. Sesinezinto ey'ningi esizenzayo, but where is God the Oh, Holy Spirit? shata papakasa. Phakathi kwethu. Leke palamasata papasata. Why sihamba ngamaphimbo abantu Oh, Jesus. singasalizwa likamoya? Bayethe Nkosi. Ngoba lamoya liklike lona, asilidibanisi nelabantu, is a standalone word. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Moya kaThixo, sibuye. Leke pasata. Will you revive us again? Thank you, Will you Jesus. send the rain again? Oh, Jesus. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Sizawuphila kanjani kulo mhlaba onje? Sohamba kanjani? Oh, Jesus. Uma sesizophenduka sifane nabantu basemhlabeni. Ngoba it's only God the Holy Spirit owakwazi ukwenza intombi ikhulelwe kungazange kungene e-sperm cell. Oh Jesus. Bayethe Nkosi. It can never be repeated. Noma isayensi ikwazi ukuthi owesifazane angakhulelwa engalalanga nendoda, kodwa cha, kufanele kuthathwe i-sperm cell sendoda, kusetshenziswe imishini, siyofaka esibelethweni. But this girl was pushed for 9 months, but akaze kungene sperm cell. Oh Jesus. Into engazange ibonwe emhlabeni, into engazange, because it's God the Holy Spirit who will make us to be a different nation, a holy people, peculiar people. It's only God the Holy Spirit, uyena okwazi ukudala izinto zobunkulunkulu lapha. Oh Jesus. Emayidala izinto zobunkulunkulu, siyashintsha, sifana. Oh Jesus. Jesus. Sihamba khona, zonke izinto ey'chasene noNkulunkulu ziyabaleka, Oh, ngoba zibona Jesus. kuze. Amen. Oh Jesus. Sime ngenyawo, bathandekayo. Siphambi kukaThixo even in this moment, sizawuthandaza. Kodwa kusaqhubekeka kushunyayelwa, kuyabekeka emoyeni wami that I wish we can be humble phambi kukaThixo and be honest. Sithethe inyaniso ezazileni zethu. Oh Jesus. Kunendawo esazalelwa kuyo, kune-altare esazalelwa kuyo that we have wandered away from. Sisazothandaza, bathandekayo, le veki isaqala. Moyingcwele, sibuyele. Moyingcwele, sibuyele. Siyayazi kuriyethwa njani to your presence and we can perform that ngoba wena kodwa Moyingcwele, khasibuyele. We heard, seva okokuba miracles were happening, inkonzo isaqhubeka, kungekashunyayelwa, kungekathandazwa, but you would perform great miracles. Moyingcwele, khasibuyele. Siyazithoba kuwe. Point out to us apho sone khona. Asizukuphikisa, sizaqhoma izandla, siguquke. Point the spot apho sehlukene nawe khona. Asizukuphikisa, we will humble ourselves, sixhome izandla, siguquke, okokuba usibuyele even in our time. We don't want to go on record as a generation of failures. Hey Nkosi. Sincede Thixo, usibuyele. Isaqala iveki, siyiqala with a repentant heart, siyiqala with a humble heart, sixhoma izandla phambi kukaThixo. Point the spot esohlukana nawe kuso. Asifuni uhamba sesihambile, having wandered away from you. Point the spot apho esahlukana nawe khona. Ngentliziyo ethobekileyo, ngentliziyo eguqukayo, siyawubuyelana nawe. Siqala iveki with a humble heart, siqala with a repentant spirit. Moya Ngcwele, sibuyele. Sicela sithandaze, bathandekayo.